Nanglitum along tangka abui abui doji mene. Bonsita nelitum along ke tangka abui abui ave ho, lasi Karbi Anglong along le nangjor tire rinoi. Po mat Karbi Anglong ta inut dak leader mesen nangkachari abang bang po bon pu. Ha, kether ke hapen chepahai det pak ke bang ke. Ladak ketok ke Karbi Anglong arlo ta non ke Bangladeshi dopiklo tho. Lapen ladak ketok thu ke khei amuluk mate population ke Karbi Anglong arlo ke Bangladeshi atum second lo tho, chini ma chini ma. Lake lake ajat ta la ining nangkachoteng ahormu sai delo. Matha thako jubuhu na. Penang neng ke Karbi Anglong arlo tribe population ke-ong ta Bangladeshi atum second lo junai dun. Non ningkan ke bang lote bangsi first damjui poko. An ke Karbi Anglong ke Karbi atum ke dolongji ke aphi lo ko. Itum ta imene kursi lar do nangpo han ke. Lahai helo Karbi atum ke virji angthek lo tiko jubuhu ho. Penang neng ke bang akhei atum ta Karbi Anglong Autonomous Council along MAC a-seat an ke nangchodun longlo ke yo. Lapu nangpadun chet nangpadun chet nang ko jubuhu. Ili Karbi Anglong ta bang akhei riteng pidet na choklo. Hula ningkan kethom phli aphrang Kangthilangso along hala abinil aphan bang a. Phang kudong itin ko ma ketheng lam apor he. Halaso alar si bang nanghuidun verlo non anta. Tini bang velang bang ke. Sita ili Karbi atum akilu abang ke, bang akhei aphan si MAC a-seat ta pithu det thula. Karbi Anglong along adho Karbi atum aphan te, ili hem kachepangreng amarat mareng atum si ador so lang lima ko. Koson lo lake? Nang ta chinipo ke, bi-ok elin pharo throksi. Hak atum ta ejon jon pensi suri ingkoi kali suri ingkoi ra pho an le ho. Lapen chainong ta ehai pen suri phokep bak elong iho. Bonsita, election ahut candidate atum adho Karbi atum aphan ko-an pen lo ke nam nang chini ma chinine? Chinidunde ko. Inut pen pharo pho pho si nam laplo angton aphan ta. Bonsita jokjelo. Inut banghini Karbi Anglong arleng kethe atum kechokche ajoine Karbi Anglong ta Bangladesh nangman daprang pu. Lasi neli ke. Jo, laso bus pen pini amat Bangladesh damphit po pulo neli ke. Non ateng ke ili Karbi arat atum ke kevirlo bo. Kevir chot ta kalilo, chilut poklo, langlut choklo. Eh, ko Jangja, kopi jongsi kachingru relo ko nang ke ho. Pi pulo ko jubuhu nang ke, atumi election a-news lang-un-e ma, MAC election a-news lang-un-e ma, nang a-result chini-un-e ma ko? Oh, ko Jangja, laso alam ke pinpuri no ho, ne ke nening kang-ong si ingreng-uklo. Nang ke, nangning kang-ong si kangreng-uk chonat, ne ke. Atumi pen nening kang-ong thu ke pini an thu ke ne ke nemethang si chiru vong chijinso set anlo ko jubuhu ne ke. Karbi Anglong ta arni keme nanglepo masi pute langlut chok khang yanglo ke. Lahai ke pudamlote Karbi Anglong arleng kethe atum ke chokche pen loklo ko Jangja. Komat lang mati ko, latum ajoine pen loklo chethan mati ne ke nening kang-i ti. Karbi Anglong along le jor lap anasi aning samren ti bon lahai arleng kethe atum. Nanglitum along tangka abui abui doji mene. Bonsita nelitum along ke tangka abui abui ave ho, lasi Karbi Anglong along le nangjor pire rinoi. Nanglitum ko-an an alakh ma ko-an an akror ma chui chonoi. Sita Karbi arat pen Karbi akhei ke nangpavir ino ho. Po mat Karbi Anglong ta inut dak leader mesen nangkachari abang bang po bon pu. Ha, kether ke hapen chepahai det pak ke bang ke. Ahol ko Jangja, gunda si chibirui mati ko bang ke. Ajat pen le hai no, just la tuve ke alang ta mekjang thekthe dei bon ku. Bang rat atum anuttin kangthok kangton alam dele ang alang ta mekjang sojoi ye. Lason jakong thurham tangka pen kenam kenam ke nele thurdun ta ne tahai ku. Ako ti ko Jangja ne eson ahormu nangpaklang po ho. Jo la lang oi BJP atum 4731 ta ho. Sita langthu pa kathai ko Jangja nang he. Hala 7 ke aphi si ketokdun thu mati ko. Ahok lo ko jubu, kecheng si ketum 3 si ketok ho, 3 athak si 7 ketokdun thu bo ko. Lalo ti ko Jangja, BJP atum APHLC along chahaidun un-edetlo. Amat si hala 3 abang ke 7 pinchongdetlo, chepahai bor-idetlo. Lahai atum lason pen lok si chepahai bon ko di. Lason po ti ko Jangja la, ajat ta kalilo lason veklo. Ne ke la BJP haidet pole la aning ke kangreng li ti ko jubu. Ente, nang ta BJP supporter ma bima ka. Oi, support, support pisi ta la langden nahi jo. Jo, la langtha, ladak kopilo ketok ke. Kopilo tok ke? Ladak ketok ke, Karbi Anglong arlo ta non ke Bangladeshi dopiklo tho. Lapen ladak ketok thu ke, khei amuluk mate population ke, Karbi Anglong arlo ke Bangladeshi atum second lo tho, chini ma chini ma. Lake, lake, ajat ta la ining nangkachoteng ahormu sai delo. Matha thako jubu na. Penang neng ke Karbi Anglong arlo tribe population ke-ong ta Bangladeshi atum second lo junai dun. Non ningkan ke bang lote bangsi first damjui poko. An ke Karbi Anglong ke Karbi atum ke dolongji ke aphi lo ko. Itum ta imene kursi lar do nangpo han ke. Kalang lo Jangja, lapen Karbi Anglong na Karbi Anglong kalilo. Second Tripura kalite New Bangladesh lo ke manpo. Ajat chethan ta ili Karbi aso tame kevirlo ko jubu. Po marlo ivi nangkachongsipji, ok ke kori atum si inghong phrongphrang ingko phrongphrang lo. Non ateng de Karbi akhei ke kevirlo don marli atum, lasi ili Karbi akhei atum ke chechini rep si kemelo ho. La anta kalilang ti ko Jangja ho, ha Howraghat along ke bang aso aphan si pahaidet thulang ko anta. Lahai helo Karbi atum ke kevirji angthek lo ti ko jubu ho. Penang neng ke bang akhei atum ta Karbi Anglong Autonomous Council along MAC a-seat an ke nangchodun longlo ke yo. Lapu nangpadun chet nangpadun chet nang ko jubu ho. Ili Karbi Anglong ta bang akhei riteng pidet na choklo. Kosonlo Karbi arat, labang akhei aphan vote kipi atum ke non malom ke kosonlo tangka bui abui lo ma ho kelong. Chimunthi dingra do tu dei. Nanglitum la tangka kechopen bang akhei aphan kapahaidun apot laso tangka nanglitum akai nangdunde chelang-o. Kalang, non ni phot sok si laso tangka nangdun chori, mo aphi ke nangdun nangmethang si tangka chiri ni chelang-o. Bang akhei aphan le osar pu chehang dam mo chongduk dam mo. Nanglitum theklong longji bo la social media along he. Karbi Anglong jongsi kopi tong ne accident pho, Karbi atum jongsi kopi ne sunglo pote haladak comment nanglitum theklongji. A comment ke jok ta kali, bang aso atum si comment nangpidunji. Ketokji kopilo, Karbi atum la-an sese paphonang, pavir choknang puji. Ili Karbi akhei aphan jong-uli manu puji. Kopi apotlo bang akhei atum ili Karbi atum aphan jong-uli manu pu kipupu ke nanglitum ta chinipo bo. Hula ningkan kethom phli aphrang Kangthilangso along hala Abinil aphan bang aphang kedong itin ko ma ketheng lam apot he, halaso alar si bang nanghuidun berlo non anta, tini bang avelang bang ke. Sita ili Karbi atum akilu abang ke, bang akhei aphan si MAC a-seat ta pithudet thulang. Chodak pora atum thekpikpiklo, ahem namra ok an choda mora. Lapen ke ko jubu ili Karbi Anglong ke he ko di. Adoho Karbi atum aphan te marat mareng atum si ador so thumu nak le ma ko. Diya thade rat atum sita ningje nangkok po ho. Angton a-Karbi aphan pudamde neli, adoho a-Karbi aphan si pudam chot. Arjulonglo bo jubu, adoho a-Karbi aphan ke pharo phot throk pen ta namdet un ho chini ma chini ma. Karbi Anglong along adoho a-Karbi atum aphan te, ili hem kachepangreng amarat mareng atum si ador so lang le ma ko. Kosonlo lake? Nang ta chinipo ke, bi-ok elin pharo throksi. Hak atum ta ejon jon pensi suri ingkoi kali suri ingkoi ra pho an le ho. Lapen chainong ta ehai pen suri phokep bak elongji ho. Bonsita election ahut candidate atum adoho a-Karbi aphan ko-an pen lo kenam nang chini ma chinine? Chinidunde ko. Inut pen pharo pho pho si nam laplo angton aphan ta. Ba, adoho a-Karbi atum la-an a-value ke avelo ma laho. Amethang a-vote pharo pho pho pen kachejor therak nangve ma latum laho. Adoho a-Karbi atum a-vote ador aphan te, ili hem pen methan akangtunai ason ejon bak cheponlok pen. Ha Meghalaya an chojor damte ejon pen suri kethom bak elongji bo ko. Ahok ko jubu, methan le chojor damte ejon pen suri kethom bak elongji. Sita adoho a-Karbi atum la-an akilu jo. Pharo pho pho pen amethang a-vote chejor amat. Non amethang kevangji aphrang akai pen Karbi Anglong abang ke bang aso aphan arideng pive. Char samset lo ke anke. Ai, komarli. Monit ador aphan te marat mareng atum si ador so thumu naklo. Lahenlo si neke kangpekpek ke jiji ko jubu. Ili Karbi atum kopi apotsi kilu arelo laho. Angton a-Karbi mat ke lu-et iti ko jubu. Penang an a-Karbi atum ke kamatha mesensen, labang ke choro nai. Koson ajat? Penang an arong aso atum ke manghu phrong si kedolo ho. Kopi apot? Vote kejok arni ke, laso area monit atum ke labangso party aphan vote pilong vangve ta ho. Sita tumi bang result nangklanglo. Kehai abang ke vote jokje pin a-party atum si haidetlo jo. Acha ta kalilo jangja, laso angbong kopi jong ne kaparting dolo la, lahelo kehaidetlo jokje pin ta. Lalo, non ke Karbi Anglong ta dirty politics nanglut-etlo, ko jubu hu. Karbi Anglong pen Karbi akhei atum ke kevirdunlok, kejutdunlok anchotlo. Non ningkan phot throk lote Karbi Anglong ta Bangladesh kemanpo ko. Lasi puta kevir, puta kevir. Ningve amat choi piri chethapo, penap lote ha Bangladesh one ke dampo. Ladak Karbi Anglong le do sita mo arnisi ma arnisi ke Bangladeshi pu chetokdun jokje ke. Lasi neke non ako pen ha Bangladesh dambompo ko jubu hu. Hadak dodunkokpo ne men nikura chelardunbompo, mo arnisi ma arnisi ke chelar jokje ke. Ahok lo ko jangja nang puta, nang penap dam oi, ne non rui ni rui thom phiro te ne ta kevanglo, dodun rap pen nang ko hadak. Po mat chojinso mesen ili Karbi akhei atum aphan. Ingti ko jangja, ehem irit le kavedet ason thotlo. Da ko jubu hu, ne penap dampo apot, ningve sansan ke ili Karbi atum kechodang ahor ebong bak jundam si nang da. Lason ahor ha Bangladesh kelong amdelo ke. Chok da jangja, jundam nang ante. Inut banghini kechokche ajok Karbi Anglong ke kevirpo arni nangkelelo. Ingti ko jangja, sita bang ke sungsi bang ke ahem si tangka bui chibitan ke itum ason dukvo kali de ke. Rat atum neli ingnek hing pura, neli ning arongpik pu nangtini kok na ho dei. Neli ning ke-oi thektiklo neli ning arlo ke. Bonsita jokjelo. Inut banghini Karbi Anglong arleng kethe atum kechokche ajoine Karbi Anglong ta Bangladesh nangman daprangpo. Lasi neli ke. Jo, laso bus pen pini amat Bangladesh damphitpo pulo neli ke. Mo arnisi ma arnisi ke Karbi Anglong ta Bangladesh pu chetok jokje ke. Lasi neli ke non pen Bangladesh damjuipo, hadak Bangladeshi atum alam charlidunbompo pu jalo. Lasi neli damde aphan nanglitum kadokave aphan isi nangchoningri tekang lang. Neli damde aphi labangso video un an share tha. Ko-an ma ke-share un share noi. Labangso video Karbi Anglong arleng kethe atum patheklong set an. Lapen a video abang ta like noi, nanglitum ko-an ma like kipi la-anlo labangso video kachethangji. Tangte rat atum neli katpo, neli lam soi onglo. Kalite mo ke council along arleng kethe atum neliphan ta phone nang call hamra nang chek thor thor de apotlo. Kekatlo neli ke, dei ho, labangso video abang share o noi, like pi o noi. Ei, ko driver, motor paplu lo to kekat masi lo, ha Bangladesh nangpon ko. Karbi Anglong ke ini ta kevirlo apot ko, ha Bangladesh nangpon noi da. Da ho kedam masi lo paplu lo, da ho.